Nensoko TV, oboroso bw'omogusi. Omwanche omorigereria mbuya mono kegima ase okogenderera gotigara ime y'egeteseni gi'ensoko echi ne chinsa isato ase ngochia gokoretera amaiyo ase enchera y'oboikeranu Igo ngogosaba ng'a tochake amo goika tonyare koba togokora amo. Omwancho omorira nkomanyekanete ng'a eri na mora nakwariganirie tochake ase oboamo. Omorai bw'ense rituko ria rero nigo asanga nabamenyi ba Kitui ase abaereire emeroberi eria abwate ase okoenekia amagenderero chinsemo chionsi ime ya Kenya bokamba kereo. Otebire abare abamereria baye tibari na moroberi onde bwensi bw'okoira ense ya Kenya bosio otatiga eganga y'okomorusia ase ekerogo ase asabire abamenyi banyare koba bakomobwatesia erio anyare koba gagoikerania amange. Hapa Kitui bado hatujafikisha stima kwa manyumba ya wananchi wote. Tuko na budget ya mwaka huu 2.3 billion itafikisha stima kwa wananchi 20,000, lakini haitoshi. Lazima tuwe na mpango kamili, na hiyo National Infrastructure Fund tayari tumekusanya pesa kutoka kampuni za Kenya ambazo tumedivest na sasa tuko na bilioni 350 ya kusukuma maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Kitui mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimesema ile siasa ya zamani ya ubaguzi na ukabila na chuki tutamalizana nayo. Kila sehemu ya Kenya itapata haki yake ya maendeleo, na ndio sababu hiyo hapa Kitui vile tunajenga barabara kule taifa la Kenya, hata hapa Kitui tunajenga barabara, si ndio? Hii barabara kubwa ya kutoka Kibwezi si ilikuja ikakwama hapa Migwani? Mimi nilikuja hapa mwaka uliopita nikawaambia hiyo barabara nitakamilisha mpaka ifike Mbondoni, mpaka iungane na ile barabara ya kwenda Garissa. Na saa hizi contractor anaendelea na hiyo kazi pale, na nimekubaliana na huyo contractor, kabla ya Disemba hiyo barabara yenu itakuwa imekamilika. Our supposed competitors, they are clueless, they are planless, they are visionless, they are agendaless, they are blameless, karibu wafike useless. Sijui kama tunaelewana jameni, tunaelewana? Nyinyi nawauliza nyinyi, mnasema tuendelee na kazi, nijenge hizi barabara, niunganishe stima, affordable housing isonge, markets isonge, hostels iendelee, SHA iendelee, tubadilishe Kitui, stadium iendelee, airport iendelee. Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi. Salala, mambo ndio hayo, si ndio? Ati mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Hebu nione tutam ya Kitui nione. Ah, hey, naona kuna watu watapata shock, si ndio? Si kuna jamaa watapata shock? Nomokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki nere ase rituko ria rero nigo asangana abamenyi ba Igembe ase asingereire goteba buna omorai bw'ense William Ruto nare nomoroberi omuya bw'ogokora amagenderero ime ya Mount Kenya yonsi ase ababoririe abakenya komoa okoboko koirana obogambi ase entunda ya kabere. Abare korwa chinsemo echio nabarabwo batebire tibagwancha eng'ana ya one term ekiagera nigo baganetie Kithure Kindiki agenderere koba omokonyi bw'omorai bw'ense korwa chinsemo echio. Waheshimu viongozi, wasitusi kiongozi yeyote wa Meru, hata awe akuwe mrengo gani, awe mrengo huu awe mrengo ule, ni wetu. Hata wakishindwa tutawasaidia, ni watu yetu. Hatutaki watu kukuja kutusi viongozi wa hapa, ama namna gani? Siku ya leo nimeona eti ya kwamba Wameru wanapenda mtoto wao Kithure Kindiki, na sisi tumesema ya kwamba hii kiti ya Kithure Kindiki hatuwezi nyang'anywa, kwa sababu mwaka wa 1960 tulisapoti wale mandugu zetu miaka 15, mzee Jomo Kenyatta miaka 10, Kibaki miaka 10, Uhuru miaka 2, Gachagua. Wakati ule mtoto wetu Kithure Kindiki ameapointiwa, ndio wanasema one term. Mtakubali? Mtakubali? Katika mambo ya soka ama mpira wa mguu, saa hii kuna World Cup ambayo inaendelea huko Marekani. Ule mchezaji ambaye anapewa mpira ni yule ako karibu na goal. Hauwezi pewa mpira kama uko nje, hauwezi pewa mpira kama uko huko nyuma. Mwenye hapo karibu na goal ndiye anapewa mpira, ndiye aingize. Na kwa sababu rais atarudi hapa yeye mwenyewe, mimi sitaki kuongea hayo mambo. In a few weeks, President Ruto will be back so that we can commission and even inspect some of the ongoing projects ambazo tumesukuma, ambazo zingine zilikuwa zimekwama, lakini sasa kama hii ya Kaelo Kamukunji, contractor amerudi baada ya muda mrefu. TJ ni fire, si fire? TJ endelea, si endelea? Wacha nione salamu ya TJ, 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 TJ. Jambo la tatu, jambo la tatu, tumesema hapa sehemu hii yetu, sisi zote ni ndugu, tusiwe na tabia ya kuchokozana. Sisi ni ndugu moja, hata wale wako mlengo huu, wale wako mlengo ule, sisi sote ni ndugu moja, tusivurugane, kwa sababu baada ya siasa, baada ya uchaguzi, tutabaki tukiwa familia moja na tukiwa jamii moja ya Wameru. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ile Nabarai ba ekiama kia UDA rituko ria rero nigo babeke mayabo ime chinsemo chia Western Kenya ase bamwakire gokomorai bwense na gotogia magenderera riakorire ase chinsemo echio. Batebire orogongo rwa Western ndori neganga yogochia komochora Moses Wetangula koba omorai bwense omwaka 2032 nekio nakio gekogera bakomobotesia omorai bwense erio koroisia obwamato obuya. Sasa sisi tumesema watu wa magharibi, Busia tumeamua, Bungoma nataka kujua, hapa ndio iko porojo kidogo, hapa ndio Bungoma iko maneno kidogo, iko two term, two term, two term, two term, two term, two term. Uongozi iko hapa Sugoi, si ndio? Si ndio kuteremsha chini? Tumehangaika mara mingi. Jirani ndiye alikumbuka sisi barabara kwa atoe Rironi afikishe Malaba inapita Webuye hapa, si ni ukweli? Wale walikuwa miaka 35, Kenyatta senior miaka 15, Uhuru miaka 10, Kenyatta miaka 10. Alikuwa anajua Webuye iko? Sasa wanataka kutumia vijana wetu, mandugu zetu wawe vibaraka kugawanya kura yetu ya Western. Tukaanza kutafuta mipango ya kutengeneza hali ya matibabu, ya kutengeneza barabara, ya kuunda elimu ambayo ilikuwa imeharibika, uchumi ambayo ilikuwa imesorota. Wale ambao walipora pesa ya Wakenya wakachukua Eurobond wakaweka kwa mifuko yao. Hii wakakula wakashiba, wakakuwa na tumbo kubwa, wakaanza kutapikia Wakenya. Huyu William Ruto tupee tutam, tusumbe tutam. Nikisema William Ruto mnasema tutam. William Ruto. Na hiyo yote tutafanya kwa sababu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mambo ya SHA iko pale, mambo ya mabarabara iko pale inatengenezwa. Wale wengine unajua bado ndio wanajipanga tuwalete timu, wameenda workshop, kila mtu anataka. Sisi timu yetu iko tayari, tunangoja wakuje. Kama wewe Rigathi unataka tufanye kazi na watu ya mlima, tutafanya na wao, lakini wewe hatutafanya kazi na wewe sababu wewe ni mkabila, wewe ni mchochezi, wewe haupendi amani, na sisi tunakuambia mambo ya mkoa wa Magharibi, sisi hatukutaki hapa hata kidogo. Wewe Uhuru Kenyatta kuingilia hesabu yetu ya mkoa wa Magharibi hatukutaki hapa hata kidogo. Nyinyi watu mlitaka uchumi ya mkoa wa Magharibi ianguke, na sisi tunasema tuendelea kusimama na Mheshimiwa William Samoei 2027. Hebu nione kura ya Ruto, si namna hiyo? Au wakora wakija hapa waambie warudi huko na pesa ya Uhuru Kenyatta. Nyinyi ni majirani, nyinyi niko na imani ya kwamba hata na nyinyi mnataka utawala baada ya uongozi ambaye iko mamlakani. Ni hivyo ama si hivyo? Na uongozi unatafuta marafiki, uongozi unatafuta heshima. Nyinyi mtamheshimu Papa wa Roma? Nyinyi mtaheshimu Papa wa Roma? Yeye ndiye ameleta hii maendeleo kwa kushikanisha Wakenya. Jambo la pili, Papa wa Roma hajui ukabila. Yeye tumemuomba ashikanishe Wakenya, ndio maana sisi tumejitokeza kutembea na Papa wa Roma. Mimi nataka nione watu wa Webuye kama mnaunga mkono. Monogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula omotogiri omorai bw'ense William Ruto ase emeremo emenene agenderete gokora ase ense ya Kenya na koirera amaonchorerio y'amagenderero chinsemo chionsi. Otebire gesa Ruto aso ase oborai okorire amagenderero abarai b'amagega batana gokora ase egeka keria barenge ase obogambi. Tunaidhinisha Spika Moses Wetangula atembee na Mheshimiwa Ruto. Munaidhinisha atembee na Mheshimiwa Ruto apate tutam, ndio tupate nafasi yetu 2032. Mkono ya tutam juu. Bado nina mrebe investor hiyo mulukeyo. Mara 2027 kama wewe unataka kupiga kura, silaha yako ya kwanza ni kipande, ya pili ni kujiandikisha. Mumeambiwa hapa kwamba kuchukua kipande ni free, hakuna masharti, hakuna malipo. Mheshimiwa Uhuru akaingia kwa miaka 10, mimi nilimuona hapa Bungoma mara moja peke yake. Sijui kama nyinyi mlimuona mara ngapi. Mimi nilimuona mara moja peke yake. Kwa miaka 3 4, Ruto amekuwa hapa zaidi ya mara 10. Kwa mambo ya maendeleo, yeye hakuja hapa kutafuta pombe, anakuja kwa mambo ya maendeleo. Kama si stadium ni Webuye Airport, kama si airport ni soko, kama si soko ni barabara, kama si barabara passport office, kama si passport office level 6 inakuja pale Chwele, pale Sichei. Mbolea amewateremshia, iko sasa 2500 kutoka 7000 ya Uhuru. Kweli kweli Uhuru anaweza kurudi hapa kumwambia ati yeye anataka kuambia nani mchague? Omorike omonene bw'ekiama gia Jubilee Moitalel Ole Kenta oborire abarai b'egemia Linda Mwananchi gochamo kobwaterana n'ekiama ekio erio baenekie okorenta amaonchoreria ase oborai ase obochori obonene bore bosio. Kagokwana ase ekaunti ya Narok rituko ria rero nigo Ole Kenta amochirie chinkwana chi'omorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua oyio origetie gotanga obomo bwa Linda Mwananchi gokora emisangerekano ya gesiasa ensemo ya Ol Kalou. Asatebire kera omorai nabwate obosibore bwogokora emisangerekano nsemende yonsi ime ya Kenya. We want Linda Mwananchi wakuje tufanye kazi pamoja. Kama mtakikani mahali ingine, sisi Jubilee tumewa, we are accepting you And we are welcoming you with open hands. And we don't want as a party any dictatorship. We don't care where the, dicta where the dictatorship comes from. If it comes from part of the opposition or if it comes from the government, we want a free country where democracy reigns. So hii mambo ya kusema ati hatutaki watu fulani mahali ingine, tunataka wengine, tunataka Wakenya wajumuike pamoja, wajenge nchi yao. And I can tell you one thing. We have said everybody is one term. And that is a fact. Na nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Haya, wale watu wa kaunti, enda mwambie bosi wenu na mwambie Ruto wote ni one term. Nabarai ba ODM korwa ase chinsemo chia Western Kenya nigo besokirie na gokwanera okogania okwo koreo ase okoenekia chinkwana chi'obwasi oko gati ekiama kia UDA na ekia ODM bosio bw'obochori obonene. Bagokwana ase omoyega oyomo ime y'ecounty ya Vihiga bara Abarai abwo nigo batebire ase omobaro bwe chikura ore ase orogongo rwa Western mbabwate chinguru chi'okoboria baegwe ekerogo ki'obokonyi bw'oborai bw'ense. Sisi tumeamua katika ODM tuingie mazungumzo na UDA, tukifika kule mbele, lakini tuwe na watu wetu. Tunaingia mazungumzo, pati yetu itakuwa hapo, UDA itakuwa hapo, tusikizane vile tutaenda kwa elections next year. Hakuna ingine itameza ingine, kama ni kumeza tutakataa. Remain intact unshaken in our house of ODM. Kwa sababu without numbers we are doomed. So Vihiga from governor to MCA, mtafanya hiyo kitu? Tutapata MCAs, MPs, senators all the way mpaka kwa governor. Because we are going to work as a family that has been wounded and wounded so deeply. Nomowaziri bw'oborendi bwa ime Kipchumba Murkomen okureire abanainchi kobwatana n'abanasiasa baria bare n'eganga y'ogwatana na abakenya na koreta chisegi. Gokwana chinsemo chia Iten ime ya Kerio Valley omomochirie omorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua ase okoraria obogesaku ase atebire nigo are mamincha goika n'ensemo eria ye kwamireria serikali ya Linda Mwananchi. Osemirie abarai ba Linda Mwananchi tibesonania n'esagwe ya Gachagua onye kibaganetie goting'ia gose goting'a gesiasa. Shida kidogo tu ya maviongozi kidogo sana wachache ambao ndimi zao inatumika vibaya kueleza chuki na tofauti katika nchi yetu. Mmesikia wengine wanaongea juzi, tulifikiria huyu bwana Gachagua alikuwa na shida na UDA peke yake na wenye wako serikali. Sasa yeye amekuwa hata na shida na wale wako opposition pamoja. Unaona, anawaambia msikuja hata kwetu, msikanyake hapa, which means that he is wired for sectarian politics, tribalism, hatred of Kenyans. It's unfortunate that we have a person of that nature who ever occupied high office akihubiri tofauti. So I want to tell our vijana kina Sifuna, I know alikuwa mono yangu kwa university na wale wengine, nimwambie ya kwamba you don't know Gachagua. Vile mnatembea hivyo, huyo mtu anatembea na goons na atapangia nyinyi goons. I want to advise you. If I really want to say it is extremely sad that leaders, young leaders like Sifuna, like Babu Owino, among other young leaders, would ever contemplate and pick Gachagua as their role model. That is degenerating. That is working backwards. There are better role models in Kenya. You know, I wonder how Sifuna moved from, Sifuna and Babu Owino moved from Baba Raila Odinga all the way to Gachagua. That is a very fast degeneration. And I want to warn them that as young people and a people of my generation, you can have a very bright future politically. But please choose the right side of history by working with and working, working and working with the right leaders that can be able to help you move forward in your leadership. It is no longer possible for us to have the kind of leaders that we have. And I have said, whatever it takes, no matter what will happen, it is my business to protect the country from the violence and the hatred and the tribalism and the vitriol of one Rigathi Gachagua. It will be my daily business to ensure that I protect the nation. I saw him yesterday sharing AI generated pictures of uh, some people and said that, oh, these are hit squad causing violence. He cannot continue inciting violence in Kenya. We are now, uh, Kenyans are clever people and they can tell who is uh, for, for national unity and who is for negativity. Mwanche omorigereria mbuya mono ase ogochitegerera chiriboti chigagoika omoerio, na buna otogochia gokorera ase obotuko bwa bono. Korende igo ngotiga ase emeroberi ende kobwatia ime y'egeteseni gi'ensoko, genderera koba amo nainche. Kwania abaya baria twabwaterana nabarabwo ase ensemo ya kabere, Barnabas, Dibora, boigo na Clinton, igo nkobatakera obotuko obuya korwa ensemo yane, erieta riane neri Namora.